Nyob zoo os cov niam cov txiv thiab cov saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb yuav rov qab los tuav qaub noj na. Ua ntej tshaj plaws no ces yuav muab taub noog los tsuav na, kuv rov qab los qhia nej tuav qaub dua tias tuav qaub li cas thiaj qab na. Neb nrog peb tuav qaub thiab nrog peb noj seb zoo li cas. Ua ntej tshaj plaws no ces tuav kab pib thiab tuav txiv lws suav, tuav kua txob, tuav ntsev thiab peb kuj rau qaub maj kham rau thiab na. Peb ces niaj hnub nyob noj qaub xwb tab sis cov txiv lws suav no es muaj muaj kua tuav tau ntxim qab li na, yus tuav yus xwb no ces tsis poob nyiaj ntau thiab. Yus tuav raws li qhov yus nyiam noj, yus mus yuav ces tej thaum lawv ua tau tej qho yus tsis tshua xis thiab tej thaum ces kuj yog hais tias tsis paub hais li nyob ntawm nej xav xwb, tab sis kuv ces kuv yeej nyiam tuav rau vim yus noj yus xwb, thiaj li raws yus siab xav na. Thiab tab tom muab taub ntoo no chais, tab chais no mas ntse ntse thiab zoo chais taub ntoo tshaj plaws li thiab lawv nyob xwb mas ua noj tas hnub tas hnub xwb. Noj qhov xim mws xwb. Peb cov xim mws ces tuav peb noj hauv tsev xwb, hais qab qab tsis tsis qab tau. Ntxuav tom no muab lub teb thaij yim tug tiag tiag li na. Noj qaub na. Peb pab nkauj nrab noj qaub. Ntxim ntxim. Kuv rau koj noj ntag. Kuv hais rau daim no koj noj na. Li no, li no, li no, txhob nyem mas ua li no. Nqa xov tooj mus txawb ib qho ces zaum no. Koj pom kuv noj qaub tas. Ib tug poj Hmoob nyob teb chaws Nplog mas nyaum. Tias mas, aub mas. Nyob zoo los, tsis noj tau kua txob na. Zoo qhov ncauj los. Koj paub tias hawj lub yam dawb paug. Tus muag los kuv yeej tuav zoo no. Ub, noj qaub mas ntxim tiag. Ntxawm Kaub tias Ntxawm Kaub cov me nyuam noj, kuv noj tsis tau kua txob ntau. Qhov txiv kuj yog pab yav kua txob, qhov kua txob kim. Noj npaum no lawm. Pab yav kua txob no, kua txob kim kim li. Peb ces yuav qho npaum ib yam qhov no kuv yuav ntawm Vwj niam ces kuv thiaj noj zog, hlob lawm ces lawv tsis noj ces peb noj kua txob lwj tag. Tsis koj. Ces kuv nqhis kua txob ces kuv ho zov kuv kis zov dej, kuv rau kheej rau xya lub rau xya lub peb ces kuv npo ntxwg ntsev. Thiab npo los yog yus noj qhov twg yus mam rau qhov ntawd yom. Kuv mus teb kuv tias los koj mam nyeeb peb yom. Peb pab neeg pab phooj ywg zoo tshaj. Noj sib hlub haus sib ntaus yom. Noj sib hlub haus sib ceg. Ntau qhwv zog. Peb cov zaub mas ntau tej qhov tseg. Peb tsis muaj zaub. Pom tsaib no Valentine lawv xa duab, xa tom TikTok, xa tom Messenger tuaj kuv saib mas coob tsis coob. Lawv yuav txog Valentine os, cas tsis muaj thais li. Lawv tias Valentine los teb chaws Thaib muaj kev hlub yom. Hnub Valentine lawv ua noj ib hnub, hnub niag txog niam hnub na. Lawv noj peb tus phauj quaj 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 quaj. Hais tias teb chaws Thaib ntsis ces noj txhob so, noj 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 mas ua zog so ha. Lawv nyob tim qhov, nyob tim qhov muaj toj. Hais tim tim hub los, tim nceb los. Koj tsis zoo tsoo me ab los. Txij nkawm ces tus sib txig ob tug tag no. Txij nkawm. Ua cas os? Noj tag koj xav noj dua. Kuv twb tsis xav noj no tus hais. Noj qaub tag ntxim dhau os. Ntxiv nej no tso peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb.